Ama hi Ngaiban HSA Information Secretary pa a na. A kut sinthaw chu tuhin ei hung suklang ding a na. Lo en hle ding a nih. A tlawmngai hle a ni mai, tlangval hmel ṭha ni bawk. Mi tlawmngai. Notice board, HSA notice board ding a siem a. Chu chu ka hung share ve cheu a nia. A video kha a tuta bul mi en pek a sin chu, a tawp chen mi en pek dingin ka hung ngen cheu a nih. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ka hming chu in hriet tah ngei, Emmanuel VST Parte a nia. Tuta ṭuma video-a hin chu notice board ziekna Ngaiban HSA maw, kan unit-in ṭhang kan lo lakna ve tiin chu chu Ngaiban-a notice board pathum pali panga vel, tlangval hmel ṭha tak el, Ramhlu Thiek-in a lo, Ramhlu Thiek interview ka hung nei ta kha, kha kha, aw, hmelhrietna ka hung nei ta kha, kha kha, ama khan a siem a nia, a tlawmngai hle a nih. Chu chu tlawmngaina chu a thlawn ni naw sin tiin video ka hung siem a, chu chu a bul mi en pek ta sin chu a tawp chen mi lo en pek hram dingin ka hung fiel cheu a nih. Emmanuel VST Parte-in ka hung fiel cheu a nih. Chu lai hin ka ruolpa pakhatin video mi lak a ta, chu chu Ngaiban HSA maw, ka hung ziek ding a na, chu chu. Hi hi a siem dan a mi en, hei en vel la bul thaw dan a dam hi. A ropui a nih. A thiem hle a nih. A siemtu pa mi en la perek khawmin zam a lut ding hi. Pakhat chau ni mi dan hi ka hung suklang. A dang hai am chu hmun la chu chu a turu a nih. A turu hle a nih. A background hum hei en la hei a background. Hin chu maw. Chu chu mi tlawmngai pakhat. Hi hi. Tlangval hmel ṭha tho. Lalvenghim Thiek-in a lo siem. Felna le hi chu, ti, hi Bible chang hi a ziek bawk. A color, back color hai pek bawk chun hi ngai khawm hi color hi bul lai khawm hi. Hi lem chu chu cement-a siem a nih. Ngaiban PYF, Ngaiban PYF tlangval nama hi. A lo siem a na khawm hi a tlawmngai hle a nih. Chu chu ka lo tarlang a na, mi tlawmngaina hi maw. Video hai dam sin la, khaw khaw lai hmun lai khawm suk lar ding a nih, san chu mi an tlawmngaina an hung share hai kha eini khawmin ei lo hrietpui naw chun a ṭha ngai naw a ni kha le hin. An tlawmngaina hai kha a tui anga a lungral nawna dingin, eini hai khawma ei lo chawimawi ve maw. Mihriem chu khawvel ei cheng sungin chu inchawimawi tawn a ngai hlak a nih, san chu. Pathien ang hai ni, ei va ni vawng naw chu kha le khan chawimawi tawn a ngai a. Awle, a sawt ta minute 2 a chuong ta. Tuhin tlangval hmel ṭha ka videographer Linsang Hmar-in video mi lak rek ding a na. Yo, yo, check it out. Ka lawm hle a nih. Yeah, yeah. Awle tuhin ei sin chu hung ṭan ta ngai ti le. VST Parte an rim hle ding a nih. Ko san ta ko. Se, ka la. Tha. Ready. Hi koi suklang ding maw? Te toro hi hi un. Hi ba in ki suklang naw la. Ka ngan o. An zi, an tak hmel la na. Ka hmel lang, ka hmel lang. Oh ya. An lang, an lang zik ro. Ka zi di di. Ka videographer pa ya pui ne. Tha. Mi ang chung ka zik ding a na hi. Um le le. In maw. In hung chaw a kha. Interested. Hung bat la ding a na. Ma wa juk le ro hmel kha. Hmui ting pang deu. Hi tieng le lawk ta ro, boss. A ri si tho ve. Bui ngai naw ta. Oi, la lo play naw ta la. Mun dang lo play ro. A suk mawi naw ta. Copyright music ka ti dawn ni tu. Hey, so. Don't play la. Lisa bawk a zik ding. Ama in maw hi, ei khat lai khan, a siem zo hma khan, hi a phun hma khan maw. A phangin, in dung, ei khat in ka zik ding ka ta, hi ngin chu zik an ta ri, a rong a tla pei chu. Hi vel lei an tak ka lo chu. Inkha ding zik ding ka ti pek a, ama lo thaw mawl mawl a ti. A tlawm ngai ka lo ka lem a. Tum. Mawi. A chawk an ta. Le. Ṭawng ngai lo. A chin deuh in zik ngai ding an ta. Bal hamet tala hi. Hi lai deu in tala hi lai deu. Chi hi zik ding ta. An tak an tak. Chung zawng a zik maw. Zal sin la chun hoi ding a. Ha? Oh, kan dik ta naw re. A sul a. Zik sul tum lo ding a. Ṭawng ngai naw. Ri si, ri si. Hi khom hi style deu. Computer, maw, computer ang deu. Hi hi hi. Ka zik sil vel ni kio. Amuk vel. Ni liang ni. Lalu. Eh, Lalu, Lalu. Hming a, hming a. Kem chu, i lo ready naw? Ya. Acha, acha, khang di le khang. Ka ring san che ro, Rempu. Ka ring san che. Three. Ye. Long tala chu gop naw mi ni me. Ye bo. Road. Yo ta. An, a me sung, a me sung an thal vial, hmarcha ro le ni. Hmarcha du. A mel om lo hmarcha thei ni. A mu hnial ta na. Zik thiem ta lo ni ka zik sul sil, zik sul la. Ka ti mei mei ni ka zik sul ni ka mo lo. Ka flop thei ni. Ye bo. Ye hui num na la. Ye hui num na la ni ki khon. Hmarcha i zeu rek mani. Ni num zawng tak ang ku. Momo a hlawm ngaina ei zuk suklang pek a nih. Signboard. notice board lo siem thei. Lawm hle ni chunga. Hi ang hi tu khawm ngai ban la siem ngai naw, hi ang notice board hi maw. First, the first person in the world. The Tlawmngai Pawl. First taka kan ziek pa, kan ziek suol a, ni ta mi hi. A muk pa kan ziek nawk a na. Videographer pa a thiem a nih. Thiem hle a nih videographer pa hi. Ama hi ka videographer tak tak ding a nih. Ama hi thla tin cheng khat, cheng khat a. Ka ban ta ding. Ka ban ta ding. A nuom naw tho a ni maw. Buoina US dollar lawmna nei ding. Ka voi khat ziekna la maw. Ei lungril a buoi hlak an chu. Hi leiin ziek suol chu mihriem dan, suk suol is mihriem dan, an ti hlak kha maw. A khan an chu. Suk suol maw chun suk ṭhat um ngai naw a nih. Sinin hrilin sanin ṭhuoiin an ti hlak maw. Hang an chu. Suk suol a um chun thaw ṭhat um a ta. Thaw ṭhat um chun suk suol chang um a ti. This is khawvel. Emmanuel VC Perte, yo, check it out. Dek re da. Hi hi. Tong ka tong a i va tong le. Nervous. Ne bung ka hmu a ka nervous le. A harsa khawp el a, rawng hi a hnuoi tieng vawng hung hlak a na. A thaw hlak ai ta chun harsa naw. But keima ding chun maw, bezan bezan kosto hoise. চলো, কেৰাম খেলব। চলো। Carrom board dam sa. Style maw hi. Style. Yes. Chuk ka ti. Videographer pa ka sawl tang. Sawl ta, boss. Sawl hi ta. Yes, ni yes. Computer ang vong ni zik jong. 5 khom chu suk tum hoi la. Yes to 5 ni rang. US dollar ni zik el di. Tek el di. Tlamu ka kutung faran de. An tak a ni chu. ये तो carrom board, carrom board. An tak a ni na ba, sukin hung thla pei rong hai. Eng khatin a phek an um sin la chu. Chese notice board. Ka ziak a ni hi mawle. A hming hming chun Educational Secretary ei ni ve maw, ei ni awm ei thaw ve ni. Ana chu chu hi a ziek hi ka thiem naw khawp el a, ieng ti ding am a ni. Thaw fe chu ngai tih. Ka ngaituo a. A lo intak nasa ni hi ngai dam maw. Kei lem chu video hma hin ka nervous hlak a, ka buoi thei. An ta di a. HSA. Video mi la kan lo tung. Eini Hmar nauin ei ching tak el chu video mi an lak an le lo va chawk buoi maw. Va ṭawng vel maw, an ṭawng thiem hlak lo. Lo va chawk buoi, lo va nui vel. Mi thil hril, mi thil thaw, lo va dislike, lo va dem chir. Ei pei chu. Thil thaw ṭha nek khan. Thil thaw a inentir ding. Sinin hrilin, sanin ṭhuoiin, and serve the nation. Ani chu maw. Hmar Student Association. Ani chu. Kha lei khan indem inchirna hi Hmarhaiin ei ur a nih. Ban ta unla chu ka nuom a nih kei chu. Indemna hin iengkhawm hlawk naw. Tlawmngaina hi suoi tiu. Indem loin. Maw. A thaw a thawin ei suklang ding a nih. A ṭhat naw tienga va thaw loin maw, ṭhatna tieng khan. Videographer pa in mu suok vel an ta. Videographer pa hi Liensang Hmar a na. Yes. Liensang Hmar a na. A video lak thiem dan chu in en pei nangni ma. A thiem hle a nih. Is, an lang pha ngai lo a. HSA hmalakna ei suklang a nih. Ngaiban Association, SSA. Ngaiban Association. A um naw tak kong hril lo ka na maw. Tuta mi hi em, ei ti chun. Ngaiban HSA hung ziekna kher chu. HSA, Ngaiban HSA hma ei lo lakna ve maw, kan lo lakna ve. Ei hung suklangna chu. Dei maw, boss. Turo. Yo, yo, check it out. Hieng chen in mi en pek leiin kan lawm hle a nih. Awle hi.